Hello people, I'm back for more Fear Factor. Oh fuck, the guys. Let's go. You are so dead. Go, go, go. Agora ação. Vai ser tu vem aqui mais. Ah, ok. Ah, oh, fuck shit, boss. Come in, come in. Fuck! Olha, já tô morrendo. Isso começa bem. Isso começa o day. Oh my god. Oh my god, shit. Low ending. Fuck. Fuck shit. Oh my god. Suck dick. O Brown. O que é? Até gritar, bitch. Funny, tu irrita. É o que é? Tu aí, irritado, cabrão. Aí, deixa eu praticar. Fique, fique. Let's go. É. Calma, André. Let's go. Come in. Yeah. The fuck, bitch. You are lost, baby. Dude. You are lost. Got it. Amém. É as crianças. É o A. Esse. É a casinha. Sim. E. Esse mesmo. Yeah! Let's go! Oh my god. Oh shit. Oh my god. Yeah, smoke. No, esqueci uma coisa. Não pus subtítulos. Fuck. Eu vou no next video. I'm sorry, people. Fuck. Eu vou pôr, Phoenix. I'm back. Ei, não gravei! Phoenix! Oh my god! Oh my god! Não foi mais, é fácil! Shit! Eu fiquei mais irritado! Bitch, não grava! Phoenix! Fuck! Bitch! Come on. Let's go. Fucking shit. I'm sorry, people. I'm sorry. Vai ser no instant. I'm the boss. Vai ser no instant. 2 minutes, 1 minute, vai ver. O boss, caraca, tá fechado. Ah, let's go. Go. Okay. Bitch, let's go. Treino um bocado. Já tá. Eu acho.
Not die, not die. Go, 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 go. Kirby, Kirby. Bitch! Kirby, Kirby. Bitch! Kirby, Kirby. Bitch! Kirby, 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 Kirby. Bitch! Kirby, Kirby, Kirby. Y bitch! Loser, kiss my ass. Fuck. Ew, you mute? What? A casinha. E... onde está? Oh! Yeah! Again. E... don't move! Bitch! Mm. Come on, hurry it up. Ah, ya te he dicho petitos. Let's go. Oh yeah, I'm not safe. Let's go. Let's go, Pivan. Oh yeah, two pistols. Good. Let's go. What the fuck? Hey, riding! Oh no. Oh shit. Merda! Bitch! Watch my own bitch! Motherfucker. Oh, hey! Oh shit. Oh my god. Run! Go, go, go! Come here, come here, come here! Oh! Oh yeah! What the fuck? What the fuck? Come here, dude! No! I don't understand me. For me, chiquitito. Sí, bitch. ¿Cómo que se trata? Ajá. Go, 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 go. Come here, come here, go, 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 go! Oh my god! Explosion! Come here! Ah. Oh, bitch! Got the equipe especial. Oh! Fucking shit! Bitches! Let's go! Oh my god! Ah, sí, copi esto. Ahí, sí. Ahí. Come, come. No, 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 no. Oh, fuck. Onde fui um erro? Ah, desce. Não, desce. Fuck shit. Ah, Kobe, otra vez, kaboom, bitch, otra vez safe, pode ser, vai, fucking shit, so sorry, Kobe, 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 fucking shit, hallelujah, hallelujah, okay, case, nope. Case no. No. Yes, there no. Bitch! Fuck my eyes! Vou te parar, cabrão. Don't move. Funny. A puta, baby. Aí. Bitch! Epa! Look!